Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mbiamono omurigeria bw'Ensoko nokwegena kwane unarit kuriawo nigo riarengeritwe ereru nabo igo kwegokirie nemerubiri yaito kuruga iga Ensoko TV oboroso bw'omugusi chinsani ibere chiabono botuko chiabutukire chidagika ibere igoro naende chinsa chindi ngo kwarigania asomoroberi bw'omuinori unabotambe ritko ria Jumatano chinsa kumerana na somoroberi bw'omuinori asitokunyako batokumurikira aria abantu gose aria muinori bweritko agendete gwetera ritko ria rero muinori witu anyareko bagagututarira gase studio oyu orwarete oboreire bwa kansa mwancho omurigeri ngo gusabanga onyareko ba oikaranse erinde obwati omugano yiga asenchira byobwime kegima nabo rabe oibo bokonye guchiasore nabo igonere nabarabe oibo gosemia gocha asore buna botambo ugende asensemo ya Facebook nabo igo YouTube nabo gotonyora buna Ensoko TV umurubiri uyiga nigo le live ekro gwachira ororo ende kinganko nyarore ko baguko like nabo igo goshare link yiga erinde abantu abange banyare ko bakonye bwate nabo igo bakorora umugano yiga nkuru kwa Linet Nyambane nandi ngo kwarigania asomorobiri yiga erinde tusange naye kurubono yiga wikachensa isato. Asante sana Bernard asogotara wikase studio yaito. Asante. Mbiamono. Nabo kunyarakoba wogo introduce otebi murigereria bw'Ensoko na kyukuru kwa marietao na ngayo iboire erinde tumaya kogendera seseme yo moroberi. Okay. So I am Bernard Osemo Kech. Korokinse moji rija South Mugirango. Chitako. Ano onka, ano ngiwore. Asenka yomako Kech. Asenke ndem Roman no enkeyo. Abana barenga Bernard moibore twasenyome enkeyo. Toibira asenyome toibira abana saba. Nayo mone na saba na busaba. Injo mone. Yeah. Biamano Bernard yiga kero kende kero murigeria ukurigereria. Ingwa somete irenga weigete. Nasomete na ite form 4. Yeah. Kero kwa kora form 4 gakora matemi wa no korete kosiende. Tinga kosiende ya. Nke kogera utanyate kwa kugenderera na masoma. Endo ya ndanda na masomo nsi because of financial. Atukwa mtu akwate kunyara our balance bakwate kunyara we. So they are not able to provide school fees. Yeah. Mbiamono sana mbiamono oino mugano ye Bernard yo onyare kubagotwerera se gocha kero kendo murigiri ukurigeti bonoiga. Yeah. No nyomete no bwata abana nabo muntu akugani kumanya umugano wa senchira yo wime. Yes, teno muntu on the market. Nimbwata abana ban. Nkyo gokora soboge mabwao. By now sifanyi chochote. Tindio kwa St. John's. Go 2015. Nere rikwa gakore gosengaski gwa ko maega gabuka mawika. Previous na kwa kazi ya security. Security naitwa 24 security. Ndio nilikuwa nafanya. Ase kakiangana na kiwa korete gasi. Around 2 years. Yeah. Nkie kagero karabo no egasi yiga tiga nyare ko bankonyetiga. Again together tega sinkanyetiga. No bugero bwaja 2016. Ono kanya kwa dindi capable okora gas. Ngawa so week. Sometimes ina ngwa tu kusaidi. Kwatigwa. Ama tare ngungati. So na renge vele benefit. That is why na tigetega si. Ngaratia ngira ne ko weni mu biro yon. Ndra sengo ko nando we.
Ekero Bernard gwatebire kuru 2016 kwanyire kubago totebi nga tuli gasi utaratwerera na kikwanyo tubururi bugusindi kwa maite no rwa tubururi bugusena kibwa gucagete na kimomenyete ne family yao Nairobi ore nero bose barabungu sibare nayo ore Nairobi family no le Nairobi kana chini Nairobi na bwate kasi ni ana naitwa Stanley Ositu ngacha first by myself sikucha na familia yangu ekero was Nairobi watch time week during this time of sickness watch Nairobi ruarete before that wakati nilianza kugonjeka niende nyumbani sasa ni chinga kibururu wa mendete sana kwa menda ngacha Nairobi ngakire kulate yani seminary style osi kama kesi ni ngomate ngoja at least na biru mubiri muno ngacha kwanza na tumetukuru kinyagitale kisi level 6 ekonat bukuru level 6 kisi ngakire ndugu yani style osi ngomate ninjirande boja asengenjo yoko cha kwa ndonya gitari ekimane ngacha kanyaruma ndugu yani nganyete na gitasa tisa nani chaboto na jaite kwa late so ngaja tokanya gitari tokachakira nya gitari urukunga Texas Texas yeah Texas wakatuambia we are supposed to borrow nini tutoe pesa ya 40k ndio 40,000 ndio watupime watoligere ebese kabura kurwa una ndo kwa chenye kitari kwa German hospital yeah garo ya German wako saba 20k 22k tukangana tu ndo kwa 20k lakini ngatwira na nyumba twakora masabu tukatenya saa nero umubuine nere provider imuru ede 20 ekro wateba watebere nga mugachenya ku German hospital ikabasaba 20,000 mwaruete gosena kimaka ole nduruete mukaira na gocho mukaira nanka twajikuri chwesa bon ngwachi bwate nki utaruerete na ndwachi bwa ngwachi bwate ukaira nanka mukaira na nyomba bon twajikuri minutes choko na chibese 22,000 so that we done again back to German so twakuja tukaika nyumba. The first thing we do, we play. Tukasoba. Saka ora chinjira. Tukakira wairi. Na basani. In fact wakatokonya wakakora mochango. Moso jindu jana ko jango jana njijenge kwanjenga. At least wakachanga jibeza. Ango ya nana ya wito kurokunga Jose ne family jikasi ni jana Jose ne jana jana wakachanga jibeza at least kawa 22k tukaenda German ngaenda na German ne base watu pimo watu sinyam awatenge tuwate akantenge tuwa mbate kansa ya throat cancer iri mwaka kibantu wana bado 2019 sasa biko kwa 2016 tochitu gopimo tochi go 2016 ena chaite kwa nini kitali ku St Mary's urwari ndo rwero to kwa chagete no to kwa chagete ugwate urwari St Mary's gasinyo wabunga tanga genda nini kitali kurangirwa amarusi in 2017 amarusi gasinyo akara gasinyo ngaronga watanga genda anga nale ko lega asiali Thika Road Savali Bakote University nile USIU University naona yo lega asi ona no bulirwa menta komanya pagenda ngo akana ikanga ore wo kumanda saidi ngaruzi ungabo ngairwe Hema hospital yeah ore hospital
naro ema hospital nga akasa 40k 40,000 akire ndinje tingwana kuroba kantuma eribone karo konya kwenda igo totebe karo konya kwenda chinya gitari chonsi kwa mayire mboro ile kyokurwari urore mbrama na mboro kingurwari no eto kurwari what we call beans and only beans na lengwa tusaidi nogwati kuba kwa pain kila bagotekero kende no boiga ono ekona na ruoro bakantuma toilet eto naronga kagenda ebese kaboro to taribon one bese ni Italia toilet ekabora ono muna yabora nani nkaira nanga na nanga ngadajindi kujana chikanjangira kabesa ngana ngitali kisi abo meri konya narata ebiri amate anemu bachi bambwaris bakora bakanga koza kombwaris akirenda ekrota bya mate abo mbara bya bego minutes abairi babo ya matali nkale stomenyeta ani ngabo ibu abangita nganda ono ngasoka nsikake ndomete ndubote ya mate family ote ko nuclear family ya ono kind extended family na inaza kwenye robo konyi kurunziko gasoma arumugeto kurukunga bonways kengere na Jariso Nyambu wakanga device una device wakanga ndo likicheza in fact all Kenya gitaro admitted so that I try nyarago na yetubara guchange na leo tuba baranjangere ngabata ngana ngata chindu kuchana akandiri chibesa chiri kuisana yamo ngagenda kisi level 6 kisi level 6 bakanduze CT scan akabanduze CT scan ante urero wabo wachirara Bibono 2019 in 2018 ilikuwa 2019 oro wachirara one ndra konya eto utuma Texas okay ono ngake sabu yana njenyira nenka okonyi mbakarek mboyo toka ando oro wachirara ije kagera ngakiri ndugu yana standard situ kama teo situ wamo ninjera anda gocha that story is very painful sometimes one pole kama tani ninjera anda gocha kama ino mwana mita anda ninjo ngat travel nyore fya na bwa nkaende stage ya kisi ngakoraki na maite some people ngabasa wachibesa chike 1700 nkana jegalia 1600 ga ngitikale myanyoko mu mweka town ya Nairobi town sana na sana eka mana tim kulige gali na maite ko na manya town ya kulige gali emba safa eka mana ngonyore gali na sakare ngonyore gali baka sakimia nero kwa batu na bwa ukaba ane ngamu saka umia lakini kwa maita square gochu ndina malo sauna yo kuskana ramenyira from previous years so ngana mwana mindo ositwanga nyeteke pamba pole Bernard biamono omurigereria onye gukunya kurige gusegunye gukurigereria umurubiri bw'umwinuri wino mugano Bernard Osiemo uyogendete gutwerera buna akinete gocha na niko kwinyore nga murigerere nonye koroche Bernard ni garwarete uboroire bwa cancer obwanyare ko bagagoteba kero kende bwabo onyare ko bagakonyora amakongo ao chinga kiagendete kurigia obobweni abugoroire obo onyare ko bagagotwerera nga niga anyarete ko bagakonyora oboroire oboiga omwaka 2016 lakini tamaite nga nabo oboiga era goteba niga ari kunyakuru mogende nyagitari
which pain killer ogenda gubate ngaturate mekiga lakini itachit konyora change ase anyare ko bagotwerera omogano yu atebire ng'ani igoro omogano bogwichani monekera kwinyora esabari anyarire koba kagwetera nokwegena kwane bono ng'ani gogendete konyora omogano ya senchira ya bene kigima erinde nguchinde kwaribaga naye chese ebiro byo asongo chiko kwaribaga nawe nyare ko bagukurwa obosemi bwao gwetera se namba ite studio karongora irana ase Bernard Yes. pole sana nyasaye narororo maite naende akarogo teba nga gwetera bokonge kuru kwinyora omogano lakini ndi nyasaye narororo na nerogerete gwikabono iga okweyana maite karo kere gento gigwa penia subugi moiga togoteba nga nkere ne sababu no nyare gotwerera kuruga bwase gwatebe bonekero kwanyate koboga chase cousin yao una omogano yugocha gochinde nari omorigereri origerete bono iga amanyenga esabari ene na kikwanyare kobo gukonyetara gwika bono iga sore one kona jete esabari ekorukisi ngatampa nore kasi ya nestano zitu nanga nyindege panda akangera ni mpira akangera nyumba ekarugu yakabwata akangira Texas Texas toika ekasinya twasapoti ke jirutabwata andu koera nyumba anu mono minda ndukira etoko ende nyitane ku chairman na toteme ngaki konyo atoro kura angake so akanyumukiri kubwate tukaenda chairman this chairman nawa karote HS 20 ko kuli 22k tukaza nendo akwana ndukwera nyumba kuli HS no twacha kwanza tuweka nyumba tukasaba tukatenya sana nero bwatu kubwa nero bwatu ondo acha bakira bayisimu cyandi cyane kikasi ni cyane cyango cyane munalioze tukawa tabia tuwate shida ile kana jwa chikani na waliwa cyango cyane cyarenga na wa netundu cyane kuru njengo tukabara in fact na waba kachangia bakakuru mu cyango ango anti ana Eunice na no nango ya no polengoro kupita in fact baka cham in fact baka korumo changu alindo mo changu yo ankonya kuringa ende ekatwanyo achibesage tukagenda chairman wa watu pima wayonenge tupate ngolo cancer throat cancer kuroga twabo nza tukatenga asenginto chairman yibwate yiwulirwa mu ase treating tataone tokwenda Kenyatta singinto Kenyatta ni ya serikali tukacha kwenda Kenyatta 2019 ngaba admitted ngana what we call chemotherapy ngakora chemotherapy ngero radiotherapy kaya nanga kaona kwa radiotherapy ngaira na nyumba akaona na nyumba ono ngaja wate ni clinic karawata bake radiotherapy matkanga na kana kiwachete radiotherapy na chete 32 sensors no korete chance incorrect ekrabago tebi gwateba kero nyagitari yikuru kwa German yako eta machivo bagotebi gwate cancer kaba goteti cancer ya stage irengera yange stage yakana kuru 20 ririri for 2019 kuru 2019 yeah kero kwenda bano wakora radiotherapy nake sabari ya bachira kana je radiotherapy ngakora ngacha kwa tende clinic watende clinic at least ngaira nomo maide na bimbete chinya mejego akione kaona alengi ndaposo chemotherapy ibindori bikarbo biletre chimio
ile nyoro nyamagiri china na sana Chari kubutuka charwa. Ono nkababuja konye wena mangura ya iguru mangura ya konya bimbira ajire nyo nda wosi nyukome Kumera. Lakini wale kana ngire dutera ne maji karu chikitra jimyo at least ngata ko mede ndage unaona ona na kora ode ko le dutera maja kwa ni clinic maja kwa ni clinic na ngoja kutu singe njo na ngwika na lengwika dono na chaka no ko ngora ngora kera na wateres no maana na gaitre asna to ko kuare na itana na roje na joti na kwa na makasi ni ya ono edukerimo na china no renga kasi ni ano situ ngo to bare ngo modrese azegetega kanisa kite ku Victory wa watu mo saa moja ya saa mbili ba ko ndangiri una bandangiri una ba mo bandangiri mtu ndu watu mupisho mosoti poni bes mosoti amagusi kwende kanisa ni ya ku Victory Church no kama wan introduce as a bishop kama bishop tukamanyana kama tumeta during that 2015 mtu ajitu kwa como mimi musingi kwenyu akanyoro ya kabisa akabara mabiro jinsi chicho akangakanire kati ya NHF umwaka umurima mimi tinyigete angetana ekati yeta konya chimeza cheri ekati yega nsukuma ono ngenderete aja na wikira bona nero on support bishop no accommodation nero provided to me ono nyore familia nero tete gaja because ina lengi epo nero tete familia ne gaja wana bagaja at least nero to what ase bono iga ekero goteba ng'ama mo bishop yo menyete kirigento nero gokorera nero ko support yar na umongi na mama nero ko rugusingo support ala kandagera egento nkere gwakwa naga Bernard ng'a kero kwa nyoreto gwatuborere gwa kansa ngwachagete chi session cha chemotherapy ekero gwachikorete gwatebete gukwabwanire gusenake tinde ri na wenire ina ta tunga katandi clinic gaje kachinga kintu kwati chibes chikongire transport baka clinic baka Kenyatta mandukari ngena ngo gocham nango kware kutuma kwenda clinic unageta ege clinic kega ege kakengania na kiafte ege kakengana na kikwamanya kogende clinic kwa 2 weeks 1 week it would depend bone weka bone gamna to kwa naiga no gendete ni clinic usena wikira bone yo na jitenga no chemotherapy Nyandu kachaka chemotherapy aje chemotherapy garatu nkiagana nande kwanga chemotherapy gisinga chwate bari tanga ningwa korete chi session chons 32 one ngira na chemotherapy chi side jo chi mete ejaja ndiko ejaja gete 2023 on le karje no cha anin gaina Kenyatta mwengo nginandike akana ni Kenyatta naba ndenge no kulwa barek boy nire bakanga chemotherapy oboroire bori bado na bobo ose no bonga bono na bobo batete boiranire bakanga chemotherapy bobo binte bikaira na smart bikaira na totally bigani bikaira bika
bikaera mnabira no Bigasira. bikazira ebintu bikazira. After few days matukomake nandi bikachaka kuinuka kuinuka nandi nkaenda ndo wakangeni chemotherapy tetatu wakangeni chemotherapy ngakua ibintu nandi bikairana nabirana nandi wangachaka kwende clinic watendi clinic watendi chikachambura atekogenda agenda ono bikachibika bikatika byuka ibinyene akabyata byuka ibinyene bikaba ono nalibona karibia ono bikachaka okore kwirende yani bikachaka withdraw macha marapcha bikachaka withdraw macha bikachibika chinyame chikongo kachospi asa katika frat chikagwa recently zikitambo sana bango sana yakali chao asa katika frat after a few days ande bikachaka ukini kacha ukini nande jinsi ya michi ona byakino ona jutinga ina Kenyatta nande wakantumi PET scan ngaendelea PET scan ngawairera agana wairera bakantuma clinic ENT nkagenda bakante binga nekuhusu ibice y'ikimyuro ekuruhusu kuni kiri ku isatu Indreri bano bagote bibone kuruhusu w'ibice y'ikimyuro mwezi wa ngapi? Mwezi wa tano. Mwezi wa tano. Mwaka uyu ngagenda rendo kuri banda dinga bambukete ngagenda bandusa ebiceyo nganonya n'omunya kitalimu okongatenda agante yaya eshida yage yega kingonya tatuanje byeka rasi mutokoreke tuocha mu banyagita tokore meeting and then kero montane situation yaya ara rume goza gote bakaro bakanga muti nyumugu ono ngwano jikwata ndi clinic nande muti nyosaba tare mbiri balingwanda kwata nyibona ke nakiba ba kwate meeting nakiba ba kwanita nande machibu kiba kwate ba nyoret on jitali kibe lingo jawara yakogenda imanya machibu kiba nyoret Biamano omurigiria wensoko uyu n'umugano wa Bernard Osiemo uyu ubwate umukongo gusoborere bwa kansa murigirire no kwigena kwanenga nogendete konyora obosemia kurwase umugano yoye ikirenga kiaye kuikagiga ase studio ritkoria rero murigiriria tugusaba onyako bagutena nere kwanyare ko bagokorra onyare ko bagukwana kurwase nkoro yaye nabo igotebire obororo boiga onyare ko bagakuburwania sege kegetambe kuri umwaka 2016 wikabono iga bado nagendete kwenda ni clinics na otebire na gwate clinic kiri busibwa yabonete gosomutinyo saba gusaba no nyembo no kare goswa imeyo moroberia ha Nensoko TV boroso bomuguse ekero tukuragenda umutimo komoke go tukwirana ko genda turasensema yende yo moroberio iga nanda senseme ya kabiri guchindo kwaribaga onyako bagukugamba na Bernard Emasemo onye kubwate kindura nyare ko bagoko motebye namba ito studio nguchinde goko nyase kekekekero busyo iri ndo nyare ko bagugwaka nabo igona bokurika ujumbe wetera se namba ye studio enamba ye studio nigere 0788 666663 nabo kurika ujumbe aire ndenye gutangana na bari besimi kwirana ndere nde tuchikoigorere simi ito tonyako batokugamba tochare kwirana ndase kekekekero busyo
Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Magega ya televishoni y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseriguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662 onye kubwata liborio obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikere uko lye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego toka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucho munene o Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Chuo kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Gukwarigania na endo murigire bw'Ensoko andonsi asore ni ureme y'Ensoko TV oboroso bw'omugusi omuroberi bw'omwinori astwasoira sentunda ya kabere y'omuroberi uyo ekero tokumurekera omwinori tobwire tukuria rero uyo nyakobaga gututarira igaiga ase studio yaitu y'Ensoko TV akorokwa Bernard Osiemo uyu kirega sobotko bwa rero muriga bw'Ensoko onye mbono karego soime y'omuroberi Bernard nigabwate oboroire bwa kansa sachire anyare ko bagakonyora obokonyi kurwa asori buna botambe tugusabekero mogeni achire rendekero tarikera chinga kitowika twasaba obokonyi mbarororo bagocha baru mugano bo batotebinga ekabaringa semechando na kibarueta semechandeyo lakini asirit koria rero omoinori uyo bwirit koria rero nigachira asore anyare ko bagusaba obokonyi rinde anyare ko bagakogenderera konyora oboroire asastebire buna nigabwate kansa eyo atebete kunigere stage 4 twerero muganoye buna anyare ko bagagwetana na chinyagitari au abu ase ari kurigia obobwene kurende gwikabonoiga boroiro obunigo bogenderete komuchanda agoteba ng'akero kende nigo bworogetie dariri ng'obeire buya na endama tukabwangwiga nigo bwiranete ebu asatebire bomwete amaute nonye nase ebigotie kero nducha bantu mbarororo bangeire kurika chiujumbe chiabo narega igogontenga wairire Linet oyoiga Nkereofas kurwa ngoingwa estate egotoka Thika
agoteba kubwati umuruberi uyu igase nchira yabene kigmasa tebirenga nyasaye tiga amokonye umurwaire uyu uyigatebira kuru kwa Clovers kuruchinsemo chatika nabwo nindo chumungana naro kuru kwa Barnabas Kebaso agoteba kubwati umuruberi kuruchinsemo cha doa agoteba pole sana nyasaye narororo abambari bagendete kurika ujumbe cyabo nabangendo kibarikire cyujumba senchira yemitandao kerongo sababono togendera somo inori oyiga kurundiri bagegekegeke kerobese tonyako tokuburi kisimi erinde tonyare koba tokwene kinga ngogenda tore asobwa mumurige buno nagotebi inamba ya Bernard nige kubekuga bwa screen ya sora chikoba go gutuma keriegeke uranyare koba go gutwara no mona boko musira na keriegeke erinde anyare koba ga konyora obubwenyo tebire nigo agendrete kwenda se clinic erinde no nyotebire ngani ga kubwa tumuchanda asa tebire nga nigo asamenyete niga menyiri no mu pasta abo asatebira aberga kubasira asanene ensemo yendagira na nyumba tari wakana lakini rendo burwire bwanyare koba buku mu ikaranzira asachira se ubutko bwabonoiga anyare koba buku musira Bernard ntonkerororo kero kendo murigereria are gotebe kero watebe kero kwa bwatu muchando yumutangani okware gusinyo no nyenkuragira bonoiga nkuragira uri buya ona nkuragira ndagini ngutumika amache naki gutumika amache tinko merobo kumanya timbo atimache because I don't know what we call salivary glands. Salivary glands. Nchiyo. So last month to make a match. I stopped to need really so that I can able to swallow. Eko kwanya bekri munu kunyuna match. Kwa takuna match karoro. Yaba soft so that I can nakuwa rahisi kumeza. Mbiamona kerondo chibano abarigereria abandi bangere waka chisimi tiganduri baganda igunga nararia yiga babwate bagotebya ase obutuko bwabonaga 0788666663 nare namba ite studio murigereria basokonye kubwate kende nabo igonye kubwate ngane ndura nyare ko bagokwa umuinorito nakwereri bagachinsa cha ikirabano erinde tonyako batogo semani togendrete nase ensemo yomorobero elo ensoko TV bwerebya mbiyole baba mbiamono baba ni moyoiga kina njira mukuriye kurwa yandu topia kurunya Kenya misi nsema cyama wa Nyamira county na afari norwero imna kuna bukwana na arama abera kinya sawo yolegero na maitena na mugweni omugweni tatigase meliyo monene litano yaga kuna kunywa mariyogo ase meliyo monene utukunu mugosenero ramako netigatorega nange ke aye Benadio simumbiyole tat biamono nakwewe asa na bwanje kulitiwe kwa gaje tukutumeka mariyoga ayo amino nagende tukukurwanirira nakubigite moyo tubase kuirana no tebanga kina arwara igunya korengeli mono umugweni ntata nero rakugweni mosemeri kabisa asante tigantorole tena mbi ya ukubika gabuga tunabutuwa support kinde no murandi yo komenya tirinde nabakonyore tomo ekinde gerane gukurindira mosemeri yo manene tutupio baba kunya Kenya misia Nyamira county gagense mayama wa umbia mono baba mbiamono Ruth kuruchinsa mocha mawawa elo ensoko TV hello yes bwerebya oide uya ni ngoyoiga oya kurugunga na ontire akatwa ya wajega tano na janale la mabera na dinyasana na manje bendoji ya aisha etire kuru maega iga kuna era igo wana sekire sa ngo mokonya na ndo mokonya mbiamono motai bona diga ya bekeke na be ya wonye beka screen nambe producer ngo bekare gara tomo tomerege tuchora mbiamono sana ontire kero mukunya goteba nga inamba eswe ase screen irinde munyako bamugutuma keriege ke muranyore ngaite producer yanenga onyarire koba gakonyenyora irinde nambe yu eswe gabo ase screen iri muranyare koba mukubeka keri muranyore nambe yu murigerere bono kubekwire gabo kerongendete kubwata chisimi chino irinde mugendere koba mukwana elo
Oyoiga korekana etibi nigere igoro. Hello? Hello? Ekorekana network ino nigere. Hello? Ensoko TV? Ana Soko TV? Ye, wairubia. Ruya. Ningo oyoiga. Ayo Crisanto Zamenya. Crisanto Zamenya? Okurwaralia. Mara ni Soko County. Ai Crisanto sisukakurwa se TV rende to igwanane. Sukakurwa se TV na itora igwanane. Mara ni Soko County. No sukakurwa se TV na itora igwanane. Crisanto siakorekana ntugo cha kuigwanana asengencheri ogirie TV rere igoro. Hello Ensoko TV bwairebia. Ale Soko TV rere yo manu tukuru studio. Na bwairebia ningo oyoiga. Oyo kwa watira kuruma chone sinyoka yeki kinyaguru nyagwarura zo Nyamira County. Natwarorire keno muruiro yo ande kunere siru mwana mutiki yagar dorora mabera. Lakini twari gusaba ngose mbali kuri bura buno bura yanga 2016 nere siru muganoye. Abato tenga nyasa omoyo tobo omoyo kuringana ikyara nabo muntu konyara ngabwe cyandira ase cyandire. Lakini abe kasi no be kiro bakonye kene ndoro yo barra uyo muntu kusiyo. Atwara kwa tabanga nyasa na wanje tengiringa na ndi twara gusaba nabo no moika kubeke na mbije ase moyo sikiniki na twara kujerire kina ndi morito okolera moyo nyebekire. Twara gusaba ngate tumuti nyasa na ndi kubwa lakini kene tura nyore tura musimu tura ko se nyasa uli omoiro bo moyo kutonde kitini wekera bono ika. Nama etenga kumwenga kyara be na ende nye na ba kubwena kuitera se ujimuntu no bwene kyara nyasa imyaki yande to kona ene ne. Amina. Mbia mono ni kuli kenya borombe. Mbia mono sana. Hello Ensoko TV? Ensoko TV. Bwairire? Bwairire uya. Ningo oyoiga. Oyo no mwali Douglas nyanomba kurwa ku mama wawa. Douglas karibu. Asante ni hongo yo to yo moyo. And tano we chana mo ratiga Kenya saira buna sogira na se TV ga wono bokonyi no bo chagira. Amina. Na kirikiga ni yetiga buna wana ndo mashabiki to abange benso kurense me ya wauga magwagwa n'abandaba ya murengo akamure kiseme wono twale wanje gatutume ganto kakega kenona ku musastain na otwara komokonya na ende tikatumusabira ni Nyasaye mokonya ikiera usumbuko kwenjera era sire woje no indu twegura mayanda sana lakini ende tawa sugwe cha abona igatiga ende usaba Nyasaye Nyasaye na bagutuma umusamaria the 11th hour nyore no konyekire mbiyama igo na inche ikinabwa tege na mutumira abakonyori lita Douglas akuna kuna iga konyora giro muntu tigate make aketomokonye ntukuona mangana busa ngambiyama na linera ara twaro mulembe na enda asabe Nyasaye bokomu aya mbiyama Douglas mbiyama aya mbiyama sana mbiyama kigima Ensoko TV ya Ensoko TV wairire bya wairire bya baba oyo ni ngoyo iga oya ko kujoya sisi ngwa ko kukian Boro tilande vimu siko itena dipole sana sana mu waete na ndine romo ndo ngetenze tikatu aro basembe na Nyasaye na mu ngetenze ndine romo nyare na madi na menyete yebono kakitora magari pole neno kuongeza na ni ile tikamutabiri Nyasaye na sababu nyete ka pasta Tiatu mati tikatu mire Nyasaye na nje nkorande gende ke to katikana myoke mpesa mbeke jibesa mutumire nyange to keke na mbi tikana anya kobindi roji no ile screen ya ena mbe no era se screen yabo pole sana mate bena di pole Oyo Jones sisi kunyaukia ni wewe garugo la hapo yama mbiyama no Jones mbiyama no sana Ensoko bwairire Hello Ensoko bwairire bya Hello? Yes, where are you? Ensoko TV. Nichenko mara ni Soko County. Kegogi division. Kegogi location. Kwezi bona kwa bojo mwelo yichindwa lichaye. Emetenere ye kenye ki kakende ukikonya. Ikokonya kansa? Emetena kani ngote yori temetese ti ezi yao. Angi vile garo choge do uli. Onye soma na
konyora mete yero konyo chikansa bunejo Nakiwathe mete yekorokwa. Igokorokwa Mangitera Indica. Eti? Mangitera Indica. Maxela. Mangitera Indica. Mangitela. Indica. Ando likoyo dokorokwa Croton. Croton. Croton kiri adedis medicinal use. Urikebo Croton kiri adedis medicinal use. Norena yo Mangitera Indica la okulizanga Mangitera Indica and medicinal use. Alafu ogende onyeguli asome sesini yao nekwa instructions woni meteye gotuneka Ayego toka. Nimeteye njeni gonde specialist in evaluation of practitioner ninde partner na kali Sawa, aibone ntokora rike message nalio turaigwanane naye sinambe igwaka oise kurika a message na rirende turama turakonyane naye 0788666663 nare namba ite studio kerondoche message nere yaso iregaiga agoteba hello mimi ni Abigail pole kwa ugonjwa ekero nera agoteba ngai namba nera aruregaiga Abigail ninchiko koligi maega yete ntinyigunga nararia yaiga obwate ogukwana abaiga mbari bagendete konya gutuma ujumbe chiabo na boigo bakonya gukwanera omugeni karongo chikubwate sime ye moiga erinde tonyare koba tokukura kerondo chitubwate chidaika ngisano chuka turwa sense meiga yo morobere 0788666663 nere namba ite studio karongo kwa bonori baga onyare koba kugukwana no moinori oito bwirit koria rero oyo nyare koba gagotwerera omuganoye. Hello, Ensoko TV. Yes, wairebia. Oye korekana network ya eteri stable. Hello, wairebia. Hello. Hello, Ensoko TV, waire. Hello. Tinama ninki kia korekana. Hello. Waire. Waire mwana mtu yo no Jones mwana kurunya bwa rikare natume namba beseyo nando kuira na Jones ngora gutigira abande na baroba kwane kakire na singe natumirije besa Ilietaria janda manyanga bena yeshe tutata ngaso tobornga ya yenda sanga senambe namba kiriacha Benardingo Bernard Okeji nere Bernard Okeji osiemo na bakurukugo Asante sana. Poiguru murigereria na akoro kwa Bernard Okechi gogo kwa Okechi toranga wrong number cancel. Oisikobeka gego cha Bernard Okechi nere egebese ina be kunyara kwa bage kumwikera nguru ina eribaga kucha sesime yemo 0788 666663 nere namba ito studio. Hello. Hello. Hello, wairebia. Hello. Kerondoche nga chisimi na wekeraga bo murigereria ndoche nongo chigutigera kuimoki chisimi wairire bya kabo ibo mweri bono na ndobo mwango mo bishop no irani rio giri TV insake irani kabo mwango Igona bila okukunya. Ila ndiyo yo. Kwana. Wala bila maneno asomo ngwano yo. Ala tawanya sai tigere ni sai na ro bwa to kubwa. Ya sai na ro bwa to kubwa na ro kubwenya. Na tigare mena ya sai ya kwa na bako ba mafo lakini wetra sisi kuja ya sai na ro kuchukua ama ya sai. Wala kama tena ya sai na kwa nini kwa nini mo. Anya ko yo la ku wen na ina ro ile na bi ko tundra dikeni ku ba sisi ya ne bwa. Mbiama. Era yo te aba somali agiri kama eru aso ko ni mo ngwa no yikiara mo to kale mo ya wento ko ko. Mbiama no bishop. Ya mo no la mo
Mbia mono sana oyiga otebira kuru ku bishop na ndo tiga atukurra sense me yesimi karondo chechi siminigo chigendrete gocha ebiro na biro binigo bigendrete kominyo kambwate chidagika isa tochiokerinde tukoro morobero yiga sobot ko barero baroro bari kachi SMS asenchira yo mutandao ko bakiranga na inuchi SMS chino na nyare ko bango chirora bari bonsi banyako babaguchangira ase okorika ujumbe enyenge muswati na roko ku Beatrice Kiyondi nego na korore Beatrice mamake Ruth Barnabas Kebaso Rochas Nyariki na bego Robin Nyabia abaiga mbali na barubene kingutubwati bari asenchira yo mutandao ngo kwari baga edaike ye moiga enkwana yao ogucha sumurigereri bwenso kubutko bwarero nereri yiga enkwana yana asumurigereri umwana ngo chigusabo bokonyi inde ninjenya ko ngo ya gitari ngo nyorobo bweni ko mona sawa ba mintolo ba iro botokonya konkonya sadi aba sinike gimo anda ba mo bokonya in fact many majorly I tried myself nimeuza kila kitu hata huko nyumbani kwetu hatuna hata samba ya kuuza. Maana tu nimepatiwa ni mahali tu pa kuchenga peke yake. Lakini nimeng'ang'ana, Mungu amenisaidia. Up this moment. So nashukuru sana Ensoko TV kwa kunisaidia. Acha Mungu awabariki sana. Tie moyo kusaidia sana. Asante. Thank you. Let us God bless you. Bless Ensoko TV. Biamana. Nimefurahi sana. Biamana. Kusikia aba mintu barura maoni amaya. Ngote Nyasaye aba sinikima. Na ndaba omoyo umuyago konya. Asante. Amen. Biamana omurigeria oyo Bernard Osiemo Okech. Bari mware kurika en mware kotange namba kero kende mware gukuminga ndieta kiri gocha screen obene keringeri terine ria nabo kwene kingankurure ogosira kwae nambe yu omoroberio yiga onye kwanyo rugoso ime omoroberio isikwenda sensemo ya YouTube na bego Facebook oisikogenda gari nabo konyo umwino ruberi tkoria rero erindo nyaka okumanyanga nararia yiga Bernard ari gukwanira ngogosabira gandira gutwara burigerio buya anene kigima ogendere gusira Bernard nande kira gocha kubwena kutogocha kwira nasare achache gega Ensoko TV erindabe kiroringa Nyasaye manyara na kuganiro genda gutwara burigerio buya eriane